Khangte Lai Siangtho i leh pen Hebrew Lai Siangtho a lian 11 maw? Na lem samsam unla, Hebrew a lian 11, a neu 17na pan maw? 17na pan hi na, ken hong sim ziau ning ei. Na na en unla. Na mu hia leh? Mu maw? Hebrew 11, a lian 11, a neu 17na pan. Na, i zawh tantan ci ni ei mate, ka kigin ciang, ang zo man kei kha leng a tawp dong bel gen dah ning ina. Ok. Pasian in Abraham a ze-et laitakin Abraham in a upna hang mah tawh Pasian biak nadingin a tapa Isaac na pia ngam hi. Pasian mah in Abraham tungah tapa ka hong pia ding ci-in a ciam hi napi-in Pasian ciamna bangin a neih tua a tapa neihsun mah Pasian biak nadingin Abraham in pia dingin na kithawi hi. Tua a piak ding tapa pen Pasian in na tapa Isaac tungtawnin suan le khak na nei ding hi, a cihpa ahi hi. Pasian in a sisa nangawn hingkiksak thei ding hi, ci-in Abraham in a up mah bangin Abraham in a limin a sisa a tapa Isaac a ngahkik ahi hi, ci. Tua ciang sim phot ni mate. Hi na, tua i simna pen bang teng mu hiam cih Abraham upna kimu thei maw? Ina Abraham upna tawm gen le hang Piancil a lian 22na sungah Pasian in a ze-etna kimu thei maw? Pasian in a bang dan in a na ze-et hiam cih leh na tapa Isaac, na tapa neihsun Isaac maw hong pia in ci. Hih sungah pen Pasian in a hong um takpi mah hiam, hong zahtak takpi mah hiam cih a upna na sin maw? Tua mah bang ei thu um mite zong Pasian in i upna khat veivei ciangin a hong sin kha thei. Tua munah pen Topa mah i let cinten ding cih tua masa in a gen nuam ing. Hih sungah pen bang na ci hiam cih leh Abraham in Piancil a lian 22na sungah a thu en leng kimu maw? Na tapa neihsun Isaac hong pia in na ci maw? Hih sungah na tapa neihsun ci ve. A taktak a pen Abraham in Isaac bek tapa nei lo hi ve, Ishmael zong nei hi ve. A zi Sarah silanu Hagar tawh a neih maw, ta zong nei ve, Ishmael zong nei ve. A hiangah Pasian in na tapa neihsun na ci citciat maw? Hih sungah bang hanga na tapa neihsun na ci hi ding hiam cih tua gen nuam ing. Bang hanga na tapa neihsun na ci hiam cih leh Pasian kamciamna tawh a piang a suak ta pen Pasian in a ta taktak a na sim maw? Ci le sa pana a piang ta ahih leh pen bel ta dana na sim lo maw? Tua ahih manin a ei ci le sa pana a piang te pen Pasian in ta dana na sim lo a, Lungdamna Johan a lian 3 a neu 3na ah Jesu in Nicodemus kiangah maw, mi khatpeuh a suahkik kei leh Pasian gam lut thei lo ding hi ci. Koi dana suakkik ding na ci hiam cih leh Pasian sungah, Jesu sungah suakkik ding maw? Pasian kamciamna hi, kamsangte tungah note hong gumkhia ding, hong tankhia ding, hong pia ding hi ci. Pasian kamciamna hi, Jesu sungah i suah, a suakkikte bek Pasian in a ta taktak a na sim. Ci le sa tawh a suakkik, nu le pa sung pana a suakte pen ahih leh ta taktak a na sim lo. Tua mah banga Ishmael pen ta taktak a na sim lo na, Isaac pen Pasian kamciam banga a piang a suak pen bek mah Pasian in a ta taktak mah na sim hi. Tua ahih manin a ei thu um mi a piangthak khinsate pen Pasian ta taktakte hi hang cih tua gen nuam masa ing. Tua ciangin a Abraham a ze-et laitakin a Abraham in a bangmah na nial lo ahi ve. Abraham lam panin ahih leh pen nial theih nading thu tampi tak om maw? In a bang danin a hiam cih leh Topa, ka nu le ka pa na gam na beh panin a tuate nusia inla, nang kong ciamna, nang kong piak ding gamah paikhia in ci-a nang nong sapkhiat hi napi mate. Bang hangin a hih danin a kei tungah na tapa neihsun hong pia in ci, biakpiak nadingin a hong pia in ci-in a hong ngen lai na hiam ci, phunna tam, complain na hi zong mate, tampi tak nei nuam, nei ding hi leh bangci a neih theih nading tampi tak om maw? Ahi zongin a Abraham in na nei lo. Tua bek tham lo maw? Isaac tawh na suan na khakte pen kisim ding hi ci napi, Topa bang hangin a hih sese hong ngen na hiam? Meihal biak nadingin a, biakpiak nadingin a bang hangin a tun hong ngen kik na hiam? Ci nuam le zong ci thei ding mate. Ahi zongin a Abraham in pen tua dana complain na kam khat zong na pau lo in a Pasian thu mang maw? Pasian thu mang in a bangteng hong piangsuk hiam cih leh Pasian thu mang in a a tapa a piak nading mual tung lam, Moriah mual ah mate na pai to, a pa ta un ah mual tungah hong paito in ah bang thu teng piang hiam cih leh, tua lai-ah a tapa in ah a pa tungah a dotna zong, ei hi leng zong pen bangci dia haksa sa mahmah ding mate. Pa aw, nidang in ah biakpiakna i piak tak ciangin ah gantawi hang a, tu tung in ah bangmah mei lah om, sing lah om, ahi zong bangmah lah i tawi kei a cih dan ah a pa tungah dotna tampi tak na dong. Ahi zong ah a pa in ah Topa in hong vaihawmsak ding hi, hong sik ding hi na ci maw. Hih lai munah pen Abraham in pen bangzah takin ah haksa sa ding mate. A ta ci le sa tawh amah zong nungta lai ahih tak ciangah pen bangci dia khasia thei, bangci dia thanem thei ding. Hih sungah pen a thanempi mah mate, a khasiapi mah ahi zong mual tungah a tapa tawh hong kahto in ah, Late nambat 126 tang 6na bang na ci hiam cih leh, kapkawmin kuankhia in a tuh ding khaici a pom in ah, lungdam in kikona tawh bulawmte puan ciah kik ding hi ci. Tua mah banga Abraham a kahtoh lam un bel haksatna ahi zong mate, khua-ul vei le taka luang bek tham lo in ah, lungsim kitamzanna tawh kahto kha mah ding. Ahi zong a tuaksuk kik uh tak ciangin ah, lungdam a kikona tawh tuaksuk kik ve. Tua hi in ah, hih sungah pen tua mual tung hong tun toh tak uh ciangin ah, Abraham in ah a ta pen, Isaac pen, biakpiakna ding dan in ah tau tungah bawl in ah, tua dan in ah a tapa biakpiak nading in ah hong piak sawm tak ciangin ah, Pasian in ah bang na ci hiam cih leh, Piancil a lian 22, a neu 12na sungah, Abraham aw, khawl in, Pasian na zahtakna le Pasian na kihtakna, na itna pen tel ka hih manin ah, tua na hih sawm, na sep sawm pen khawl in ci-in ah Pasian in ah na kham maw. Hi in ah bang na ci lai hiam cih leh, tua lai-ah bang thu hong piang lai hiam cih leh, a tapa a it mahmah, a tapa tang dingin ah Pasian in ah meihal biak nadingin ah tua lai munah tutal khat na vai, Pasian in ah na vaihawmsak hi. Isaac tangin ah tutal khat Pasian in ah na vaihawmsak hi. Tua mah bangin nang le kei tang dingin ah Pasian in ah a tapa neihsun hong vaihawmsak in ah, Johan a lian 3 a neu 16na sungah bang na ci hiam cih leh, Pasian in leitung mite hong it mahmah ahih manin a tapa neihsun a hong piak dongin a hong itna a hong lak hi ci hi. Amen. Tua ahih manin ah ka gen nop in bang hiam cih leh, nang le kei tang dingin ah Pasian in Isaac tang dingin tutal a vaihawmsak mah bangin ah, nang le kei tang dingin ah Pasian in ah Jesu hong vaihawmsak hi cih tua gen nuam ing. Amen. Tua ahih manin ah Pasian in ah a upna khahsuah het lohna, a laivuanna, a onna maw, Pasian za ah za a muanna pen hih tua i simna tungtawn panin ah kimu thei maw. Thupha a ngah nop man bek a um hi lo in ah, hua sungah a nu a pa tawh a omkhop lai-in ah bel Pasian in ah thupha hong pia ning, hong paikhia in ci samkhia ahi ve. Ahi zongin ah hih sungah pen i theih ding ah, Pasian in, Abraham in ah pen Pasian thupha a san nop man bek a paikhia hi lo in ah, Pasian pen za ah za um, za ah za muang ahihna pen gen nuam ing. Amen. Tua ciangin ah 20na simsuk ni leh, a tapa Jacob le Esau in mailamah thupha ngah ding hi ci-in Isaac in a na gen ngamna pen a upna hang mah ahi hi ci. Isaac tate maw, Jacob le Esau, thupha pia, Pasian in ah mailam ciang thupha pia ding ci um takpi tak ciang, Pasian in thupha pia takpi mate, leitungah Jacob ta Israel mite, mi tampi tak, leitungah mi, bangci, minam tampi tak hong suak maw. Tua bek tham lo in ah Esau tate zong minam tampi tak mah, minam lian mah hong suak kik uh maw. Tua ciangin ah tuate khempeuh pen Pasian in ah amau a unau in ah khat pen thupha ngah lo ding cih hi tuan lo. Esau zong Pasian in thupha pia veve maw, minam lian khat mah Pasian in ah bawl hi cih tua gen nuam ing. Tua ciangin ah 21na simsuk lehang pen, Jacob a sih kuan ciangin a ciangkhut dawn ah a kingam in Pasian bia a, Joseph tapa tegel thupha a piakna pen Pasian in na pia takpi ding hi ci-in a upna hang mah ahi hi ci. Hih sungah Joseph tate Jacob in ah thupha a piakna maw, thupha, Pasian in thupha na pia takpi ding hi ci um ahih tak ciangin Pasian thupha pia takpi, Israel minamte mah banga gam, Joshua a lian 16na sungah mate, Kanaan gam leitang a va lut uh tak ciangin ah, Pasian in ah gam pia maw, Joseph i tate Manasseh le Ephraim te, Israel minamte, minam dangte mah bangah Pasian in ah thupha na pia in ah gam leitang zong na pia, na pia pah hi cih tua gen nuam ing. Tua ciangin ah 22na simsuk ni leh, Joseph a sih ding ciangin Egypt gam panin Israel mite a paikhiat nading thu, ama luanghawm a bawl nading zia nate zong a upna hang mah ahi hi ci. Hih sungah Joseph upna kimu maw? Joseph in bang dana um hiam cih leh Egypt gamah Israel mite pen saltang den lo ding, om suak lo ding cih um ahih tak cianga, a sanggamte tung limtaka na vaikhak maw? Piancil a lian 50 a neu 24 panin ah 26na sim leng kimu maw, a kam vaikhakna. Tua mah banga Pasian in thupha pia in ah Joseph upna om mah banga Israel mite Egypt gamah kum 430, Paikhiatna a lian 12 a neu 40na sungah kum 430 a tan khit tak ciang uh ah Egypt gam panin ah paikhiatpih maw? In ah paikhiatpih in ah Joseph guhte pen puatakpih maw? Piancil a lian 13 a neu 19na ah kimu. Joseph upna pen guaksuak lo ahihna kimu thei maw? Tua ciangin ah 23na simsuk ni leh, Moses a suah ciangin a nu le a pate in hoihsa mahmah in kumpipa thupiakna kihta tuan loin kha thum sung a selcip ngamna uh zong a upna hang mah uh ahi hi ci. Hih sungah hoihsa a cih tak ciangin ah hih melhoihna ciang, melhoihna a genna hi lo maw? Hih pen naupang mawkmawk hi lo ding hi ci. Nu le pate in ah na tate uh na theih mah bang uh ah Moses nu le pa in zong, Moses pen a pian tak ciangin ah hih pen naupang mawkmawk hi lo ding hi ci, mu uh ahih tak ciangin pen, Pharaoh thupiakna pen amau, bangci dia, na mang lo, upna takpi tawh na mang, bangci dia, na kemcip ngam uh suak ve maw? Pharaoh in bangzah taka khauh takin ah thu pia mah ta se leh, a nu le a pate in ah lau tuan, upna takpi tawh a tapa pen na kem uh. Na kem uh ahih tak ciangin, bang thu teng piang hiam cih leh, Hi in ah, Pharaoh in ah pen bang thu pia hiam cih leh, naungek khempeuh pen, Israel mi naungek khempeuh pen that ding, pasal ahih nak leh maw that ding. Bang hangah that ding hiam cih leh, Egypt gamah pun cih takah pung uh ahih tak ciangin pen, hih minamte pen hong pungpung in ah hi leh pen i gam i leitang hong luah ding, gal hong tung leh zong pen, eite hong leh simmawh zaw ding uh hi cih, upmawh uh ahih tak ciangin pen pasal peuhmah that ding cih dan ah thu na pia. Ahi zongin ah Moses pen a nu le a pate in ah na selcip uh in ah kha thum sung na sel zo uh maw? In ah ahi zongin ah kha thum a cin tak ciang na sel zo nawn lo in ah, a nu le a pate in ah gun ah, hih bawmno khat tawh gun ah na koih in ah, Pharaoh tanu in ah tua pen na mu maw? Pharaoh tanu in ah a muh tak ciangin ah, a nu mah in kem kha veve mate, a nu mah in kem kha veve in ah, 24na bang na piang, 24na bang sim ni leh, Moses a gol ciangin Pharaoh tanu tapa cih ding a ut nawn loh ngamna zong a upna hang mah ahi hi ci. Hih sungah a upna hang mah ahi hi ci. Bang hangah um? Moses in upna pen koi lai pan ngah hi ding hiam? Amah Egypt gamah Pharaoh inn sungah om hi napi in ah koi lai pan upna ngah hi ding hiam maw? Amah Pasian tawh kimu nai lo e Moses pen. Tua koi lai pan upna ngah hi ding hiam cih leh a nu tung pan ngah maw, a kem nu tung pan upna ngah ahi ve. Hi in ah tua ahih manin ah nute pen thupi mahmah maw. Hi in ah Moses in ah pen, a neu lai-a a kem a nu tung panin ah upna ngah in ah, upna ngah ahih tak ciangin pen, Egypt gamah om ding zong amah hong ut nawn lo mate. Pasian mite tawh a nuai-ah sim suksuk leng Pasian mite tawh pen, gimthuak ding na teel zaw ta maw. 25na bang, tomno sung mawhna sungah om, nuamtaka omna sangin Pasian mite tawh gimna thuak khawm ding a ut zaw hi ci. Moses tua bangin ah Pasian upna hong neih tak ciangin ah Haksatna gimna tua Egypt gamah nopsaknate sang, nopsaknate sang Pasian mite tawh nopsakna pen na teel zaw ta hi. Hih sungah bang gen nuam, kua nuntakna leh gen nuam kei hiam cih leh Samson nuntakna gen nuam ing. Samson ahih leh pen, ahih leh aman leitung cih leh sa nopnate na teel zaw hi. A tawpna bang thung piang hiam cih leh a mitte kikhelkhia sa a nuntakna hong bei lawh hi. Ahi zongin ah Moses ahih leh pen bel Pasian na teel zaw hi tak ciangah tua nopsakna, sum le pai cihte le leitung a hauhna a tuamtuamte teel lo zaw, Pasian na teel zaw hi tak ciangah Pasian in a nuntakna thupha pia in ah Israel mite makaipi dingin ah na koih hi. Tuni dongin ah a upna kigengen lai. Samson ahih leh pen bel ama nuntakna bei lo hi. Tuni tangin ah khangnote gen nuam ing. I teelpa kua hiam mate tua gen nuam ing. Samson bangin ah ci le sa nopsakna leitung deihnate i teel zaw hiam? Ahih kei leh Moses bangin ah Pasian i teel zaw hiam cih tua gen nuam ing. Amen. Ina khat gen suk lai ning ei maw? Koi ciang tung ta hia le, 26na sim suk ziau ni maw? 26na, mailamah thaman ding mukhol thei ahih manin Egypt gam sungah hauhna le nopsaknate peuh Khrist hangin simmawhna thuaktak zaw tham hi ci-in a ngaihsun hi. Moses pen kumpipa heh ding lau het loin Egypt gam panin paikhia a, a kimu thei lo Pasian a kimu thei bang kekin a nungkik het lohna zong a upna hang mah ahi hi ci maw? Ina nungkik het lo ci gen ziau ni mate, dangdangte gen nawn kei ni na. Moses pen Egypt gam panin ah nungkik nawn, a paikhiat khit tak ciang nungkik nawn lo hi. Amen. Egypt gam i paikhiat khit san nak a leh ci le sa deihna, hauhnate mate, minthan nopna i zona a tuamtuam leitung lam limlim i paikhiat san a leh, Egypt i paikhiat san a leh pen nungkik nawn lo ding hi hang. Amen. Tua dingin ah Topan mimal khat kimciat thupha hong pia ngiat ta hen. Lungdam ei le, tua teng ci ni le, genkhiatna khempeuh Topa thupha hong piaksak ta hen aw. Halleluiah. Moses bangin a mite upna teelte hi hang. Amen. Tua ahih manin zong hih munah kimukhawm thei hi. Amen. Amen. Ina amah bang mite kumpite hi ta pen vang nei mahmah dei ve maw? Ei le mite i siate ahi zong mipil milian khat hi ta pen bangmah hi kei phial zong kipi muh limlim e. Ina amah pen tua miliatna zate sangin a mite a upna mah bulphuh zaw hi. Amen. Tuni ei zong i nopsak nadingte sangin a mite, i tawldam nading ahi zongin a tuamtuamte sangin a i upna hangin a biakinn a tungte hi hang. Amen. Na dang khempeuh sangin a Satan in bel i upna a kiam theih nading mite a tuamtuam zang kha ding ahi zongin a i phatnate khiam lo a sang khan zaw ding hi hang. Amen. Amen. I vekpi in a dingto in a Topa min phat khawm ziazia ni. Amen. Halleluiah. khempeuh sangin ah Topa nangmah kong teel zaw hi. Halleluiah. Ka kisap pen uh nang bek hi ci ei Topa. Nangmah bek hong kisam pen uh ngei Topa. Oh, halleluiah. I don't want anything but you. You're more than every dream come true. All of the things I thought I wanted don't come close to knowing you. Now that I'm yours and you are mine, our love is the secret that I find. I spend forever in the pleasure I found looking in your eyes. Give me Jesus. Give me Jesus. You Nuntakna kisam penpen hi leh nang hi Topa. Kote na hih leh Topa, damnate, hauhnate teel kha zel ung ei. Ahi zongin ah ka nuntakna bulpi in a kisap pen nangmah bek hi ci ei Topa. Oh, halleluiah Topa, sum le pai, mun le khamte sangin a manpha zaw nangmah hi ci ei. Halleluiah Topa. Ka sapna khempeuh kicinna nangmah sungah. Oh, halleluiah, deihtak cinna Topa nangmah hi ci ei. Halleluiah Topa. Ka nuntakna sung bawh bang dinmunah ka om phial uh zong, bang haksatna ka tuak phial uh zong Topa, nangmah hong teel tintente, nangmah hong beel tinten na tate hisak in Topa. Oh, nuntakna lei hinna sangah manpha zaw Topa nangmah hi ci ei. Oh, halleluiah, nangmah kong neih khak manin lungdam ung ei Topa. Ka haksa sim munah Topa, oh, ka lamet bei sim munah Topa, hong ompih den Topa. Oh, lungsung tawng thahatna lungdamnate hong pia den. Oh, lungnopna khamuannate hong pia den nangmah hi ci ei Topa. Halleluiah, lungdam ung ei Topa, tuni biakpiaknate sungah Topa, oh, phatna biakpiakna ciang dong Topa hong kithuahpih nangmah tungah lungdamna kong ko hi. Ka neih lai hun le vai khempeuh ah zong Kha Siangtho nangmah hihnate hong kipulak in. Ka zak ding thu le late khempeuh Jesu min tawh ka muak ngiat uh hi Topa. Ka sungah hong nungtasak in Topa. Oh, nangman hopih in Topa, hong hopih lai in Topa. Halleluiah Topa, biakpiakna hun sung khempeuh nong kithuahpih lai ding lunggulh in Jesu min suangin thu ngenin kong ki-ap hi Topa Pasian. Amen, amen. Shalom. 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 I Topa Jesu hangin shalom, nopna, daihna thupha nang le na innkuan tungah hong tung ngiat ta hen. Tuni sun hun tawntung suahtakna hong pia in, nitak hunte nuamtakin, Bible study hun hi ta leh, worship team sung hi ta leh, hong makaih Kha Siangtho le a tate Topan a zah tampin thupha hong piaksak ngiat ta hen. I hunte a banin i pai ding a, tuni ZCA ah khatvei kong kikhopna hi, kong kihelna hi ci sanggamte i om dia, i om leh hehpihna tawh khut nong lapsak thei uh dia. Om khang in ah, bang a leh, i gei-ate kiangah ei le ei kipahna thu gen liahliah ni, bang ci ding hiam cih leh, i awm veng ding. Lawm aw, ka neih Jesu hangin kei Topa maipha ngah, maipha ngah mahmah pa hing, maipha ngah mahmah nu hing ci ni maw? Thumvei ci ding maw? Khat, nih, thum. Lawm aw, kei pen ka neih Jesu hangin Pasian maipha ngah mahmah nu hing. Khatvei lai. Lawm aw, kei pen. Amen. Khatvei lai. Lawm. Ka neih Jesu hangin Pasian maipha ngah mahmah nu ka hi hi. Amen. Pasian in a maipha nang le na innkuan sungah hong tanden ta hen. Lungdam mahmah hang. Tuni eite tawh hong kihel ahi i siapa, hehpihna tawh hong dingsak o sia. Sia Piang. Tua le tuni hanthotna eite lakah hong nei ding Siamah Cingnu, hehpihna tawh sia nong dingsak thei lai uh dia. Siamah ka cihna hi. Thupha kipaih ziahziah ni maw, sianu siapa ten zong thupha hong paih ding, en zong thupha paih ni, i ngeina banga thupha paih ziahziah ni. Thumvei, Pasian tate aw thupha ngah ta un. Khat, nih, thum. Pasian tate aw thupha ngah ta un. Pasian tate aw thupha ngah ta un. Pasian tate aw thupha ngah ta un. Amen. Lungdam ei san tu kik. Lungdam mahmah hang. Tuna, neihsa kaihkhopna lamah i pai dinga, neihsate hong apsak dingina Tang Sangpi, hong kaihkhopsak dingina John Kim le Lia Kim Boih in hong kaihkhopsak ding. Tua sungah Pasian min phatna hong neihsak dingina Mung Lek, Jesu min tawh amau teng a sam hi ni. Khutbetna tawh muak ni le. Phatna lasa dingten zong thunget kikal in a hun mun hong la pah leu cin ci maw? Thungen ni le. Itna hehpihna tawh kidim a kote nuntakna nisim naisim a na hong ci hong kem den Topa na tawh lungdamna hong ko ung. Tunin Topa na tate na bawlsa nangma thawhkik ni siangtho ni nuamtakin hong zangsakin a sun hunte nong zawhpih khit ciangin ah tuni takin ah zong Topa khangnote makaihna tawh i ci bangin ah hun nuam khat hong zangsak kik na hih man a tawh lungdamna hong ko ung. Tuna zong Topa hih lai munah biakpiakna lui deuh kong pai uh tak ciangin ah lungsim pumpi taksa bek hi loin ah Topa nangma nong piaksa thuphate lak panin ah Topa nangma min a dingin ah ka khenkhiat uh aw sumpite Topa na mainuai ah piakkhiatna tawh hong lui ung. Hih piakkhiatna nangman thupha hong piaksak inla Topa sawm a khat a kipan Topa mission sumte ahi zongin ah Topa anpal aw Khazih aituamte talent mette a kipan Topa nangman thupha hong piaksak ngiat ta in. A kizat kizekna nangma minthanna a kilatna hong hisak ngiat ta in. A zangkha a ngahkha mite in ah Topa nangma itna a thukzaw a telna hong hisak ngiat ta in. Damlo mite in damna a ngahna sum le pai hong hisak ngiat ta in. A piakhia mimal kim Topa sepna bawlna ah lawhcin mavan daupaina teng piaksak ngiat inla Topa. Aw meigong tangah cimawh gentheite a huh a panpih zo dingin na tate thupha hong piaksak ngiat ta in. Hih sumpite Jesu min tawh na khut sungah ap in thu kong ngen uh nungta kong bia ka Pasian aw. Amen. Halleluiah. Kei zong bawhlung kifit taka ka op khit ciang khat beng ding thei kik ka hih manin Topa min phat ing ei. Tua ka lasak ding uh pen ia MC Zaipu la hi in ah, Tuailai Momno a ci in ah, ei a tamzaw khangno ei ciangah khat veivei i lung khawng kia thei maw, khat veivei i thadah ngeungau thei maw kin ah, lungkia lo tha san khawm ni ci. Ba, tha la khawm ni ang zawn ni ngei. Ia, ka sakpih Simon tungah zong lungdam maw. Topan saksak sak semsem ta hen uh. Khualzin mi bang nuntakna, lunggim singgim lamet bena om maw, lungneu thanem tak kunin om mawk ding maw? Yeah. Tuailai hi lo maw, zo in nak lai bangin muvanlai zai kham zo. A zanin mana tun zawna. Khat vei le lungdamna, maitanna, khat vei le lungkiatna, khat vei le lamainelna, minthanna, gualzawhna, nopsakna tawh kidimna, tua a kep deuh khat kin khat hong piak ding na dikna. Lungkiatna na tua ka tha deuh min lungkia pak in, lungawkna in hong ngak cih hong kik pa in, a tho kik pa in, om bawk bawk khat put man ken, na ngah ding hua, lam na thang na tung tai tung na. Yo, mi si bangin na nuntakna ciang khat vei ki en kik kik pa nang mak tai ding om lo hang, nang ngah ding in nang tawh kia. Sa bek pa khut sung pan, tua tang na kitom sa ki bang kitom ki, tua tang na ding ki, na lungkhamna pa. Zo in na khate zalkhia in, na mai gualzawhna ni bang ta. Mualliam man Topa khe aw, muvanlai bangin leng in, huihpi bang za in khauh zo. Nate na tua ciang singte vul bang hi. Kia in vul in kia lel ding om. Mani. Go, go, yeah! Go in na kate tak kia in na mai go zona ni bang ta. Mualliam man Topa ve aw, muvanlai bangin leng in, huihpi bangza in kau zo. Tasan in mana tun zaw do. Lungdam ei le. Zan nitak lawp lo kha kei ciang bo. Khial kawp ung ei, maisak bo. Eite hong lok zo ziahziah hi mate, Munglekte lawmta ahi zongin a sumpi hong donsak a tate, hong apsak a tate ahi zongin a khia mimal kim Topa in a kibangin thupha hong piaksak ngiat ta hen. Tun thupulak khat hong, thuzaksakna khat hong gen ding ka hi ve, Munglek. Hello. Khangnote pen lungkia pahpah mate, ei khangnote pen. Tua i lungkiatna pan zatui hoih mahmah bang om hiam cih leh, ei ZCA ten i neih pen zanhah thunget maw, kha thak zanhah thunget om hi. Tuate ah bang kici hiam cih leh, praise and worship sungah i tuisuah dikdek khit ciangin ah, Bible study kipai a group group ah kiphuaih in ah, Pasian, Bible study kinei, tua sungah pen Bible study te i kikup khit ciangin ah khat le khat thungetna kineihsak maw, tecite kipang in ah, tuate in ah tha tampi a kha simsim in maw, kha khat khit kha khat hong kalsuanpih mahmah hi. Hong pai zo nai lo khangno, kong it khangnote aw, hong zawn lai ing. Tua khangno bek hi lo maw, nupi papi a tangzang hong pai zote zong hong welcome mahmah hi ung, Pasian maipha zong tangtang ni. Ei a ding pen, i tha ding pen Pasian kiang bek ah, Pasian hong piak tha bek tawh a kitai zo ahih ciangah maw, Jesu min tawh hong zawn le a kizasak hi hang. Tua sungah pen mimal 80 val bang kipha maw, tuzan mah hi mate. Tuzan in ah mimal 80 val in Pasian maipha na zong ziahziah ka hih manun ah, nuam mahmah hi. Tua sungah nek le dawn hong piakhia hi Sian Nuamte unau hi in ah, Topa in a za tampi in amau i lungsim deihna ahi zongin hong pai mimal kimte i lungsim deihna le kikonate hong pia ngiat ta hen. Tua khit ciangin ah khangno puanvai mate, khangno puanvai zong i zaksaksaksa a om mah bangin ah a lakhin tampi zong om hi a, upate, makaite in zong hong laksak zihziah in ah, hong laksak nai lo ka khangnopihte ahi zongin, ya, worship team, media team te, khangno nasep kician nei peuhmah in ah lei tangtang ding maw. Bang hang hiam cih leh hih pen ei a ding bek zong hi lo e, Pasian nasepna a kivaihawm khat pen, en zong zui zo le hang tua pen zong Pasian nasepna mah hi in cin ken na ngaihsun ing maw, Pasian nasepna pen ei deihna bek zuih hi lo hi cih zong, ei deihna bek zuih hi lo hi cih zong kizasak nuam hang. Tua ahih manin ah nasep nei na hih nak le pen, 160 khangno khat a dingah pen haksa lo lua hi maw. Ina khangno khat na hih leh na deih ngah zo ding, hanciam ding maw. Pasian maipha zong ding hi hang ci ka khangnopihte ahi zongin ah, pawlpi mite tungah thuzaksakna le hanthotna hong nei hi. Lungdam ei, tu-in ah eite hanthotna hong pia ding Siamah Cing Nu le Kha Siangtho muak nuam ta ahih manin i vekpi in ding zihziah ni, khut beng ziahziah ni ei leh. Lungdam ei le, tu kik ni maw. Ina lol lol lal la ta tuni maw. A yang pong en lo ding maw. A nung lama pawl. Ina hanthotna B sai lo dia maw tun. Ina A sai man khin ai ciang ina maw. Ina lungdam mahmah ngei le tuni ina Pasian phalna tawh ken hun ngah kha kik ka hih manin ah tua Topa tungah lungdam ngiat ing. Ina Topa hoih hi ci-in ah mate, Topa hoihna thum vei pulak khawm nei le, one, two, three. Topa hoih hi, Topa hoih hi, Topa hoih hi, Topa hoih hi, kei le ka innkuan sungah. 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 Topa hoih hi, pawlpi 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 sungah. Amen. Wah, Siamah Muang Kok ya, Siamah Muang Kok zong tuni kihel thei ahih manin ah lungdam mahmah hi ung. Amah pen nidang a Malaysia a om ngei hi na, hong pai kik dan hi mate. Hi na, aman i biakpiak hun pen na thei lo kha hi na, zingsang nai 7 le lang kim a maw, biakinn ah na tung khin dan. Hi na, tuni nitakin zong mate, Topa maipha zong dingin ah Topa in ah thakin hong puak kik ahih manin ah, tanu Topa in ah thupha hong piaksak ngiat ta hen. Hi na, Siapa zong lungdam mahmah ei maw. Hi na, siapa hi le zong a kilawm zaw hi napi in ah mate. Hi zongin ah ken ngah kha ka hih manin ah, lungdam veve ing ci maw. Hi na, i thu kikup ding bang tawh pan nuam masa hiam, aw, Lai Siangtho sim phot ni maw. Minutes bangzah hiam Sia David ka zat ding. Amah nungah gen thei e maw. Bible study pen 15. Tua khit ciang sermon pen nai lang zang ta ni. Ci se maw, siate kiangah maw. Lungdam vung maw, Sia David na so tu in e. Tuni bang siapa nai 3 man sisen maw. Ci dan khawng hi. Pasian in ah thupha hong pia in ah mate, zingsang bang hi leh Times Square ah. A sanna lamah, a sanna lam guampi mai ah maw. Pasian min phatna hong neisak khit ciangin ah, tuni in ah hih lai munah i inn ah maw. I tualbawlna biakinn ah, Pasian in ah amah maipha teng zong sak kik ahih manin ah, Topa tungah lungdam ko ngiat hang. Tuni a ding kong teel Pasian kammal ahih leh, Paikhiatna a lian 27, a neu 20na. Paikhiatna a lian 27, a neu 20na maw. Zon hak pianna. Nungah Sia David in Piancilna, tun ken Paikhiatna maw. Maikal ciang bang pai tam thei lo maw. Hi na, Paikhiatna a lian 27, a neu 20na, i muh leh simkhawm ni ei leh. Ka a kisuzan sathau siangtho Israel mite in nang kiangah hong paipih nading thu na pia ding hi. Amen. Hi na, hih Pasian kammal den ciang kikum khawm ni na, tua mai na introduction dan maw. Hi na, bang tawh pan phot zen ding hiam cih leh, lemlem lel ding ahi hang cih tawh pan phot ni na maw. Hi na, lemlem lel ding nam li gen ning hi na, tawpna ahi hang cih tawh hong khup nuam ing. Bang hiam cih leh, tu laitak mate, ei teng i dinmun pen nasem vive maw. Tua hi na, khatvei ciangin ah i ngaihsut ciangah tua i nasepnate ahi zongin ah i panmunte pen en, ei lo in ah a piang thei lo khawng na sa kha thei e maw. Ahi zongin ah na hi het lo e maw. Tua hi na, i nasepna munte ah ahi zongin ah mate, nang na om loh ciangin ah zong, amen, midang khat in ah hong sem lel ding ahih manin ah hong lemlem lel ding hi. Tua ahih manin ah tu laitak na nasepna munah nang min siatna ngah nuam maw, min hoih ngah nuam cih pen mate ei teel ding thu hi. Tua ahih manin ah nang na om loh ciangin ah zong midang khat in ah hong sem lel ding ahih manin ah lemlem lel ding hi. Nambat khatna maw. Nambat nihna ah nang makaihna nuai-ah zong nang lo in ah mun khat teitei, nang lo in a piang thei lo sa kha kei in. Bang hang hiam cih leh nang na om loh ciangin ah zong a makai ding khat hong om veve ding ahih manin ah hong lemlem lel ding hi. Amen. Tua ahih manin ah kiletsak huai het lo, kiphasak huai het lo. Amen. Nambat thumna ah nang zingvaihawmna mate, i geelnate ahi zongin ah innkuan zingvaihawmna bang khat peuhpeuh ah mate, i zingvaihawmnate ah zong kei lo in piang thei kenteh ci kha kei in. Bang hang hiam cih leh nang na om loh ciangin ah zong tua lai munah zingvaihawm ding khat mate Pasian in a koih veve ding ahih manin ah. Amen. Hong lemlem lel ding hi. Ciangin ah panmun ahi zongin ah, biakpiakna munte ahi zongin ah mate, i panmunte khawng pen mate, kei lo in ah piang thei kenteh cih lungtang pen khatvei ciang kinei thei zel e maw. Tua ahih manin ah tua danin ah i kiphasak loh khak, i kiphasak loh nadingin ah mate, nang om loh ciangin ah zong tua panmun ah midang khat in ah hong len thei veve ding ahih manin ah hong lemlem lel ding hi. Amen. I sang siam na. A tawpna ahi hangin pa maw, a tawpna pen hong lemlem lel ding hi ahi hang. I biakpiak luinate ah mate, biakpiakna lui, ahih kei leh Pasian tawh i kizopna ah, Pasian min i phatnate ah nang lo in piang thei lo hi. Amen. I siapa in zong gen thei zel mate. Sani ni thungente ahi zongin ah bangci thei zel hiam cih leh worship sungah ahih leh no suahtak danin ah mate, no Pasian min phat lel un, na tate pen, bang hiam cih leh i hong lemlem lel ding ci e maw. Ei le Pasian i kizopna sungah a nawngkaisak, hong nawngkaisak lo, bang hiam cih leh hong nawngkaisak khak leh zong mate, tua bangin a koih lel in. Bang hiam cih leh nang le Pasian kizom na hih manin ah, tuate sangin ah mate, tua hong nawngkaisaknate sangin ah Pasian tawh na kizopna pen thupi zaw ahih manin ah tuate koih phot in a ci mah bangin ah, tuni-in ah eite i nuntakna sungah zong Pasian i biakpiak ciang dena mahmah zong mate worship ah bangin ah hong nawngkaisak hiam cih leh worship sungah ei bang hi leh, Zomi kampau ci mai ni maw, Tedim paupau hi-in ah, a tua pen en Mangla i sak, Mangla a sa thei zong om ding, a sa thei lo om ding maw. Tua pen bangin ah hong nawngkaisak hiam cih leh, aw, ken Mangla ka sak theih lohpi ci-in ah, tua in ah hong nawngkaisak thei e maw. Ahi zongah pen nang hong nawngkaisak theih loh nadingah nang pen bang dan in ah Pasian tawh kizom theih na hiam cih leh, aw, kamtuam pau tawh ahi zongin ah mate, ei lungsim khempeuh tawh Topa maipha zongin ah, nang biakpiakna na lui nak leh, dena zong ken za e maw, a nunglam pan a nute khat in ah, Zopau tawh mate, aw, Mangla bangzah ta kisa mah leh zong, aw, Zopau tawh thu ngen a Pasian tawh a kizopna ka zak ciangah pen tha ngah mahmah e maw. Tua dan mah bangin ah i nuntakna sungah ei lo in ah a piang thei lohna tampi om hi. Ahi zongin ah ei lo in a piang thei lo pen bang hiam cih leh Pasian tawh i kizopna ah, Pasian tawh, bangci ding hiam, Pasian biakpiakna i luina ah ei lo in ah piang thei lo hi lam pen tuni-in ah kiphawksak nuam hi hang. Amen. Hi-in ah Pasian in ah ei mahmah in ah mate, ama tungah biakpiakna i lui ding, i lungsim khempeuh sungkhia a ama maipha i zon ding Topa in ah eite hong deih hi. Amen. Hi-in ah biakpiakna i pen i nuntakna sungah a thupi mahmah hi-in ah, kei tangin ah hong biaksak pak o. Nasepna bel mate, i saingthu man lote in ah, a nauciate khawng in ah, lawm, kei tangah saingthu sak pak o maw, kanthu sak pak o maw ci thei e maw. Ahi zongah biakpiaknate ah pen tua dan kingah lo hi. Amen. Ei mahmah Pasian tawh kizom a, Pasian kiangah kiko a, ei kam mahmah tawh Pasian min i phat ding a deih i Topa ahi hi. Amen. Tua ahih manin ah na dangdangte ah ei om kei leng zong lem mah hi. Ahi zongin ah Pasian tawh i kizopna ah, Pasian maipha i zonna ah, Pasian i biakpiakna ah ei lo tawh lem lo, nang lo tawh lem lo ahih manin ah. Amen. Tua ahih manin ah ei mahmah kisungkhia Pasian maipha zongin ah biakpiakna i lui ding kigen masa nuam hi hang. Biakpiakna cih pen thupi mahmah in ah, biakpiakna cih khawng pen kicimtak thei maw. Hi-in ah bang hangin ah kicimtak thei hiam cih leh, hih tengah om sanggam le nau zong thei ciat ding mate. Pawlkhatte lusu ahi ve maw. Hi-in ah bang hang lusu, ihmut kham lo maw, ahih kei leh a thugente thugen lunglut lo maw mate. A mi mudah maw, ahih kei leh bang lo khat hi thei e maw. Tua hi-in ah tua banga Pasian Pasian biakpiakna i lui ciangin ah i lungsim khempeuh i piak loh ciangin ah Pasian ompihna kingah lo e maw. Pasian ompihna i ngah loh ciangah bangci kilusu. Tua khit ciangah pen kicimtak mate. Den kei. Huaten lasa den kei. Huaten worship makai den kei ci a kipan mate. Kicimtak kei e maw, biakpiakna tawh kisai in ah. Ciangin ah a ngeina bangah kingaihsun kha zel e. Pasian ompihna i khansa loh ciang, i tel loh ciang. Amen. Tua ahih manin ah, tua in ah pen i biakpiakna lui ciangin ah bang hiam cih leh Pasian ompihna pen i kisam mahmahna pen hong kilangsak e maw. Pasian ompihna i ngah loh ciang ei mahmah zong kikeu, i muhna khempeuh zong, mi khempeuh zong kihawmthawh maw. Tua hi in ah i tha zong dah mai e maw. Hi in ah i tha zong dah, tua pen bang hun ciang hiam cih leh Pasian ompihna i ngah loh ciang. Hi in ah pawlkhat ten ngaihsun lai ding mate, Pasian ompihna i ngah loh ciang, aw, kei biakinn ka paipai kilamdangna om kei e ci. Amah bek hi lo, a lawmte in ah nang biakinn bang paipai nei a, bang bang la na kilamdan lohpi ci leh zong mate, aw, ahi mah ve ci thei e maw. Hi in ah Pasian ompihna a ngah taktak lote paulap maw. Tua khit ciangin ah lungkia thei hi ci maw. Biakpiakna pen a thupi dan. Biakpiakna i lungsim khempeuh tawh Topa maipha i zon kei a leh pen mate, Topa ompihna pen en ngah lo ahih manin ah, tua dan in ah lungkiat theihna mate, thanem theihna tuamtuam hong lut thei ahih manin ah, biakpiakna i lui ciangin ah eite in ah, aw, Topa maipha ka muh mateng, aw, Topa tawh ka kizop khak mateng ci in ah eite in ah i lungsim khempeuh tawh Pasian biakpiakna i lui ding. Hi in ah bia i cih pen mate, bia i cih pen ei sangah a sang zawte, ahih kei leh a lian zawte mate. Eite biak Pasian hi leh kumpite, kumpite a lian pen mate. Hi in ah a lian pen Pasian, a lian pen kumpi mate, vanglianna khempeuhte sangin ah a lian zaw Pasian ahih manin ah eite in ah bia e maw. Tua ahih manin ah tuni in ah i biak Pasian pen a vanglian Pasian ahih manin ah eite in ah a bia ahih lam zong tuni in ah kiphawksak nuam hi hang. Bia, ei sangin a lian zaw ahih manin ah en bia mate. Hi in ah pawlkhatte in ah biakpiakna kikhawm pai ding, biakpiakna pai ding ci napi in ah ahi zongah pen bang dan a ngaihsun hiam cih leh bang ka ngah tam, kua tawh ka kimu tam, ahih kei a leh bang phattuamna ka ngah tam ci a kipan kingaihsun kha thei zel e maw. Tuate zong hoih mah hi. Ahi zongin ah a thupi penpen in ah biak khit ciangin ah piakkhiatna mate. Jesu mahmah in zong ama nuntakna hong piakhia in ah eite adingin ah ama itna hong lakkhia hi. Piakkhiatna tawh hong pankhia hi. Tua ahih manin ah ei zong biakpiakna lui dingah i pai ciangin ah Pasian a bia bek hi lo in ah mate, eite zong i piak ding nei ve. No ci ding, ken bangmah nei keng e, sum le pai zong nei keng e ci a kipan mate, i piak ding bangmah a nei lo dan in ah en kingaihsun thei kha zel hi hang. Ahi zongin ah tuni in ah hih lai mun ah om sanggam u le naute, eite in ah Pasian tungah i piak theih om hi. Tua pen bang hiam cih leh Pasian in ah i nuntakna sungah hong deih pen bang hiam cih leh i lungsim, i lungtang. Amen. Pasian in ah i lungsim khempeuh tawh amah i it ding, amah i biak ding. Amen. Hong deih Pasian ahi hi. Na dangte hong kalh het lo hi. Pasian in ah a deih ahih leh i lungsim, i lungtang, i nuntakna khempeuh zong Topa dingin ah i piak ding hong deih ahih manin ah, tua ahih manin ah biakpiakna mate, piak cih nungsang pia, Pasian ading ken bang ka pia thei tam ci a ngaihsutna tawh i pai theih ding pen thupi mahmah hi. Amen. Tua bang lungtang pai kei leng pen bang dan in ah i lungsim sungah ze-etna hong lut thei hiam cih leh, aw, kei lamsap tampi bibe a ka pai, bangmah la phattuamna ngah keng ei khawng kici kha thei zel e maw. Hi in ah nasep gim mahmah lel ing ei, pai nawn dah ning ei ci a kipan mate, en Pasian kiang pan a ngah napi in ah ahi zongah pen en i piakkhiat ding pen khatvei ciangah en ki-ip lah thei e maw. Tua bangin ah i nuntak ding Topa in ah hong deih lo hi. Amen. Piakhia ngiat ding. Amen. Pasian in ah hong kalh pen sum le pai bek hi lo. I lungsim, i lungtang, i nuntakna ci ahih manin ah, khangnote bang thang pia nuam ngiat ing mate. Hi in ah i khangno lai mah in ah Pasian adingin ah i sep theih sunsun sem ngiat ding hi hang. Gentehna bang hi leh, usher sepnate ah ahi zongin ah mate, mi a noset ciang bek hi lo. Aw, tutna ngah lo khat ken bangci dan a tutna ngahsak thei ding. Tua hi kei leh mate, lampi thei lo, lam a pai nading mun thei lo, zunbuk thei lo khat bang hi leh ken bang dan a lak thei ding ci a kipan i huh i panpihnate zong pen mate, mi adingin ah thupha ahih manin ah, Pasian adingin ah i sepna, na hoih na manphate ahih manin ah tua bang kipiakkhiatna zong Topa in ah hong deih ngiat hi ci-in ah khangnote tha kipia nuam hi hang. Amen. En i nuntakna sungah aw Pasian in pia ding, pia ding cih ciangah pen a sum bek sa kha e maw. Pasian in ah hong deih pen a sum bek hi lo. I lungtang i piak nak leh i khut i khete in zong hong zui ngiat ding hi. Amen. Hi in ah a cimawh mi khat i hui panpihna mate, gentehna bang hi leh i pite bang hat nawn lo ding ci mai ni maw, hat lo ding, nizam bang pen hat mel lo maw. Tua hi in ah a lam pai ciang haksa sa. Tua leh Asia te in ah bang dan a huh ding ci a kipan en i huh theih sunsun i huh i panpih ding pen kisam mahmah hi. Amen. Tua ahih manin ah Asia team te a kipan, amen, khangno hun ahih manin ah khangno khempeuh eite in ah mi a huh a panpih ngiat dingin ah mapang ngiat ding hi hang. A thaman bel mite tung pan lamen kei in. Amen. Topa bekin ah hong pia ngiat ding hi. En khatvei ciang mi tungah i lam et ciangah pen kingah lo thei mate, ngah ding ci thadah tangkha tui khawng kihawp thei maw. Siate tung pan khawng na lam et leh siate zong kamsiam kuamah om lo. Hi in ah maitai lua zong kuamah om lo. Ahi hangah hong it mahmah ung maw, hong vei mahmah hi ung ci khat maw. Hi in ah tua ahih manin ah i theih sunsun tawh mapang khawm ding hi hang. Tun bang hi leh en, biakinn laih ta ci mai ni maw, sun biakpiakna biakinn laih ta. Hi in ah biakinn thakah zong mate en i sep theih bang om hiam cih pen hih a kikhawmkhawm sa teng in bel thei ding e maw. Ahi hangah maithakte ahi zongin ah khatvei nihvei khawng pen hong pai cilte pen maingal nai lo ci ding hiam maw. Hong dong ngam nai lo ding e. Tua ahih manin ah Asia te in ah ready sa i om ngiat ding. Asia te bek hi lo, ei pawlpi mimal kim in ah mate, Pasian ading ci-in ah i sep theih sunsun sem in ah i kipiakkhiat ngiat ding tuni in ah tha kipia nuam hi hang. Hi in ah khangno pawlkhat kong et ciangah pen kei khawm ah pen tha ngah ve lo e maw. Bang hiam cih leh kei bang hi leh ka hih theih sunsun tawh a hih zalzal pawl. Hi in ah mi in bang saila bang sa phial ding maw, ka hih theih sunsun ah. Ahi zongah pen a vei lua na hi e maw. Tua hi in ah khangnote lakah zong mate, aw ken kuamah huh theih keng e ci lo in ah mate, i hih theih sunsun tawh huh in ah panpih ngiat ding hi hang. Gentehna bang hi leh sangpi bang mate, tu laitak biakinn a kizang mahmah. Hi in ah na khat peuhpeuh kisam leh hong sangpi sangpi ci e maw. Amah zong khasum a sang zong hi tuan lo mate. Ahi zongah pen Pasian a itna tawh amah zong i theihtheih ciangah a pianthak ma pen na kisawl thei ngiat lo ci e maw, Nu Dim in. Ahi hangah a pianthak khit ciangah mate, i ut uh na kisawl thei cih dan hi in ah Pasian a itna tawh mate, aw, ut keng ei a ci hangah hong zui e maw ci dan. A thaman bel en pia thei pak lo, ahi zongin ah Pasian in ah hun khat ciang thaman pia ding. Tua dan mah in ah a thahat lai khangnote. Amen. Ei bekbek lungkia a tautau lo ding. Ken kua huh thei ding ka hiam? Kua panpih thei ding ka hiam? Amen. Tua bangin ah mapang ngiat ding hi hang. Tua bangin ah i mapanna in ah Pasian adingin ah kipiakkhiatna, biakpiakna sep theih, sepna lam tawh mate, biakpiakna a luite hi lam zong tuni in ah masa pen, thu masa pen in ah tua tawh kiphawksak nuam hi hang. Amen. Tua ahih manin ah a thahat khangnote, khangno makaite ahi zongin ah, Asia team te ahi zongin ah khangno mimal kim khempeuh Topa in ah a semkhia zo ziahziah dingin ah Topa in ah thupha hong pia ngiat ta hen. Thu nihna bang pai nuam kei hiam cih leh, tena i sim Pasian kammal mate. Hih lai munah zong biakpiakna a kizang meivak maw. Hi in ah hih meivak i gen ciangin ah, tena i simna sungah bang na ci hiam cih leh, ok, tua i pai mah in ah, Lai Siangtho a en nuamte in ah mate, Paikhiatna a lian 27, a neu 20 pan 21na ah ki-en thei ding hi. Hi in ah meivak, ahih kei leh meikuang mate, meikuang pen a kizat ciangin ah, a kigen ciangin ah Pasian ompihna le Pasian gentehna lim hi in ah, Moses zong Pasian in ah a hopih ciangin ah tua meikuang pan mah in ah Topa in ah hopih in ah, hih lai munah zong hih meikuang in ah bang etsakna hiam cih leh Pasian ompihna etsakna hi. Tu zingsang zong siapa in ah mate thukham singkuang a kipan Aaron ciangkhutte hong gen in ah, ken hih zong hong gen suak tam, hong gen suak ding ai tam ka cih cih leh mate, siapa in kei na koihsak hi in cin maw. Kibang lian e maw, ka gen nop uh a kizom dan a om in ah, lungdam mahmah ing ei. Tua hi in ah, hih meivak pen koi lai munah kikoih hiam cih leh, Pasian in Israel mite biakbuk a lamsak ciang, tulai pau bang hileh mate biakinn sungah biakpiakna a lui ciangin a zat dinga Pasian in a koihsak ngiat maw. Hinah tua puanbuk sungah a siangthona munah, a siangtho penna mun bel zingsanga siapa in gen khin maw. Siangthona munah a kikoih meivak hinah, hih meivak khuam a pen mei bangzah om hiam cihleh sagih om hi ci. Tua sagihte pen mei kuangsak e maw. Hinah tua a kuan theih nadinga pen bang kisam hiam cih pen tuninah enkhawm ding hi hang. I ngaihsun ngeina leh. Ngaihsun ngeina. Ya, Lai Siangtho sia ten bel ngaihsun thei ding maw. Sia Joshua te pawl, Sia Mung te pawl in bel. Hinah sia dang ten zong maw. Hinah hih mei a kuan theih nanga a kizang om ahi ve. Tua pen bang hiam cihleh dena i simna sungah mate bang kizang hiam cihleh mei a vak ding olive gah a kisuzan sathau siangtho maw. Tua pen kizang hi ci maw. Hih lai munah hih olive tawh kisai inah themkhat gen nuam hi hang. Hinah hih meivak dena ka gen mah banginah meivak etsakna inah bang hiam cihleh Pasian ompihna etsakna hi. Hinah tua ahih maninah eite inah biakpiakna i lui cianginah mate tua Pasian ompihna meikuang a kuan det nanga pen kisam mahmah e maw. Hinah tua a kuan det theih nanga pen en bang ci ding hiam cihleh hih lai munah tua meikuang pen a kuan det theih nanga meikuang pen kuangsak den ding ci e maw. Tua siangtho muna a om meikuang pen kuangsak den ding. Bang daninah kuangsak den ding hiam cihleh a sathau zat pen bang thau hiam cihleh olive thau maw. Olive thau, olive thau a ngah theih nanga pen bang kisam hiam cihleh olive kung inah olive gah a gah kul mate. Olive gah a gah khit ciang kicing nai lo. Bang hih kul hiam cihleh tua olive gah pen kisuzan phot hi ci. A kisuzan khit ciangah pen bang hong piang pan hiam cihleh tua olive thau hong piang pan hi ci. Ei bang hileh mu ngei lo ei ciangah maw. Ei a ding bang hileh sing tawh genteh leng maw. Nupi ten tel pen ding maw. Sing pen bawngsa khawng i wan ciang i ciapteh theih nangah pen kisuzan hi pen maw. Suzan ciangah bang pusuak a yah leh singtui hong pusuak inah tua singtui pen i sakhah nopna munah mate hing a nam loh nangah pen bang a tui kisuk inah kizang ahi ve maw. Tua dan mah a hih lai munah zong tua meivak a vak theih nangah, a kuan theih nangah pen tua olive thau pen kisuzan inah tua olive thau gah paninah hong piang sathaute pen ci maw. Tua meivakna kizang hi ci. Hih lai munah kong phawksak nop thu inah bang hiam cihleh eite zong Pasian inah i nuntakna sungah hih mei a kuan theih nangah mate olive thau a kizat mah banginah ei nuntakna zong hih olive gah banginah Topa inah i nuntaknate hong zang nuam hi. Amen. Hinah en ngaihsun ding e maw, aw nopsak ding, a gahgah leuleu ding ciang bek en ngaihsun kha e maw. Na hi het lo. I nuntakna sungah a gahgah ciang bek hi lo inah Pasian mai-ah i kitapzan ding Topa inah eite hong deih ngiat hi. Amen. Pasian ompihna i ngah theih nanginah kitapzan kul ngiat hi. Pasian ompihna mate tua sathau pen tua meivak sungah hong om cianginah mei hong kuang inah Pasian ompihna hong kilang hi. Mei hong tang hi, mei hong vak hi. Tua dan mah inah eite zong i nuntakna sungah Pasian inah hong zat theih nanginah. Amen. Hinah i mihing hih olive bang hileh pen mate kisuzan. A kisuzan theih nangah pen amah bang ahi kul, a kidawh kul ahi ve maw, a kiniamkhiat kul. Tua dan mah ei mihingte zong pen mate Pasian mai-ah a kitapzan theih nangah pen Pasian mai i zon kul, Pasian mai-ah a kidawh kul. Pasian inah hong suzan le zong mate. Hinah i nuntakna Pasian a thu hilh le zong bangci ding? I man kul e maw. Hinah a zenzen a tua olive pen kisuzan zo kei le pen mate olive thau a pian nang a hang om lo. Tua dan mah inah i nuntakna sungah ei zong tua olive thau banginah Pasian biakpiakna mei a kuan theih nangah, kizat theih nangah pen i ci le sa deihna mate i kihihsaknate ahi zonginah tuate pen i sihsak kul ngiat hi. Tuate pen i kitapzansak kul ngiat hi. Amen. Hinah ompihna, Pasian ompihna lunggulh mahmah napi inah ahi zonga khatvei zong khitui i luan ngei kei a le pen mate i nuntakna sungah teci pan ding khat zong nei lo ding. Kuate in ah Pasian ompihna tel taktak hiam cih leh a kitamzante, haksatna a neite. Mate, hi in ah i gen theih zel mah bangin ah Sia Kam Hau bang, mate, i gen theih zel. Pasian ompihna tel lua mahmah i ciangah, aw, haksatna, haksatna, hong pai vo, hong pai vo, kei in pia vo, ci zizen e maw. Tua hi in ah, tua haksatnate in ah, i haksat laitak bel haksa mahmah e maw. Ahi zongah pen Pasian khephungah i tunpih nak leh, amen, tua haksatnate pen a kisuzan olive thau mah bangin ah, tua haksatnate tungtawn in ah Pasian in ah eite hong hopih ding a, ama ompihna hong kilangsak ngiat ding hi. Amen. Tua ahih manin ah Pasian mai-ah kilui ngiat a, mate, i kitapzan ngiat ding, i kidawh ngiat ding tuni in ah tha kipia nuam hi hang. Amen. Late 34 a neu 18na zong lungsim kitamzante kiangah Topa hong om a, lungsim zangawpte a hon hi ci maw. Hih lai munah Pasian ompihna i lunggulh a leh, mate, Pasian kiangah i kitapzan kul hi. Amen. Topa kei bangmah hi keng, tu zingsang a i lasak mah bangin, mate, ei kimangngilh bawl phot in Topa liansak ni ci mah bangin ah, khatvei ciangin ah ei hih theihna, ei sep theihna khawng i suan luat ciang maw, Pasian pen na sem thei lo. Tua ahih manin ah Pasian ompihna i lunggulh a leh bang kul hiam cih leh ei mahmah, mate, Pasian mai-ah kilui khia ngiat ding, kitamzan ngiat ding. Tua hi leh pen Pasian in ah ama ompihna ei tungtawn in ah Topa in ah hong musak ngiat ding hi. Amen. Tua ahih manin ah olive a kisuzan ciangin ah a kingah, mate, sathau mah bangin ah, tuni in ah hih lai munah om sanggam u le nau, nu le pate, mimal kim, Topa in ah ama gam a dingin ah ahi zongin ah, mate, ama maipha zonna sungah ama ompihna a lamdang takin ah Topa in ah ngahsak ngiat ta hen. Hi in ah a zom ah bang en nuam lai hiam cih leh, hih lai munah, mate, tua olive thau a sun khit ciangin ah mei pen kuang e maw. Tua siangthona munah mei pen kuang hi ci. Ahi zongah pen tua a kuang pen a tawntungah kuang lo e maw. Tua ahih manin ah tua a kuang a vil dingin ah Pasian in ah kuate sawl hiam cih leh Aaron tapate nih maw. Aaron in a tapa nihte pen sawl hi ci. Bang dan in ah sawl hiam cih leh zingsang dong Topa mai-ah khuavak, nitak a kipan zingsang dong Topa mai-ah meivakte kuangsak ding hi ci. Pasian in ah tua Aaron tapa, mate, hi in ah ei bang hi leh, tu laitak bang hi leh, Pasian kammal in ah bang eite thukham, thuciam thak sunga a omte, mate, Jesu Khrist honpa a sangsate pen Pasian kammal in ah bang dan in ah hong ciamteh hiam cih leh siampi nam ci-in ah hong ciamtehte hi hang. Amen. Hih lai munah zong Aaron tapa cih ciangin ah Aaron guite pen bang dan in ah kiciamteh hiam cih leh siampi ci-in ah kiciamteh hi. Siampi ci-in ah kiciamteh ahih manin ah amau sep ding pen bang hiam cih leh tua meivak, mate, hi in ah siangthona munah a om meivak kuang maw kuang lo ci-a, mate, a vil zel dingin ah Topa in ah amaute sawl hi ci. Bei thei zel ahih manin ah, mate, tua sathau pen tawntung a dingin ah a khom hi lo. Bei thei zel ahih manin ah vilsak zel hi ci. Tua dan mah in ah ei zong i nuntakna sungah Pasian in ah, Pasian i biakpiakna, Pasian ompihna mei a kuan tawntung theih nadingin ah Aaron tapate mah bangin ah eite in zong i vil zel ding kisam ngiat hi. Khatvei i kidawhna tawh, khatvei kitapzanna tawh, mate, khatvei Topa maipha i zonna tawh a kicing hi lo a, a tawntungin ah Topa maipha zongin ah. Amen. Hih lai munah bang na ci hiam cih leh nitak a kipan zingsang dong cih ciangin ah hun awngsak lo ding e maw, vil den ding, vil den ding. Ei bel kum khat a khatvei ki-ap leng kicing ta ci-a a ngaihsun zong pawlkhat om lai ding maw. Hi in ah Pasian, Pa Thang bel tun khangto mahmah ta, mate, Nu Dim i a pa Pa Thang. Nidang hi leh, lungdam bawl, bang ci ding hiam cih leh kerosene hong pai leng pen kei pen ka kikhop ding, ni thum bek kum khat ai. Pate ni, pawlpi birthday ci-a, Christmas ci-a le, tua teng thum bek ka kikhawm ding hi ci e maw, Pa Thang in tua dan ci ngiau e maw. Ahi zongah pen Pasian in ah a thak in ah hong lawnsak in ah tun kal sim a kikhawm ta e maw. Tua ahih manin ah ei zong i biakpiaknate, mate, Pasian maipha i zonnate, i lungsim i kisun, i sunkhiatnate pen khatvei biakpiakna tawh kicing lo hi. Amen. Jesu in pen ama sep ding teng khatvei biakpiakna tawh kicingsak hi. Ahi zongah pen ei i sep ding pen bang hiam cih leh Pasian i ompihna mei a kuan tawntung theih nangin ah mate, en i sep theih pen bang hiam cih leh tua Aaron tapate mah bangin en vil zel ding e maw. Vil cih ciangah pen aw sathau kisam maw kisam lo, aw bang kisam ai tam ci-a thun zel ding cihna ai ve maw. Tua hi manin ah pawlkhat ten ci thei ding, aw kei ka kha tha nem lua e, kei tha nem lua ing a ci thei i om a leh tuni-in ah tha kipia nuam hi hang. Amen. Pasian kiang mah dim ngiat ding hi hang. Amen. Topa hong dim in, Topa kei hong puahpha kik in, ahi zongin ah ka sathau hong dimsak kik in ci-in ah mate, Topa kiangah eite kiko in ah lungsim khempeuh tawh Topa kiangah zuan ding hi hang. Amen. Tua bangin ah vil zel, vil zel ding. Tua bangah i vil zel a leh pen bang ci hiam cih leh tua mei pen kuang tawntung ding hi ci hi. Amen. Tua hi manin ah hih lai munah om a tate mimal kim Topa in ah tua bangin ah Pasian biakpiakna mei a kuangsak tawntung zo dingin ah Topa in ah thupha hong pia ngiat ta hen. Hi-in ah khat veivei ciang en ngaihsun thei e maw. Cell group khawng i pai ciangah pen mi tawm thei, ai na, Kawl hun bang hi leh mi tawm thei. Hi-in ah tua dan a mi a tawm ciangah pen i lungsim sungah bang hong lut hiam cih leh, tuate zong om napi in bang kikhawm lo ai tam. Tua zong inn ah tawlnga hithiat ding, phone khawng mek bek lel lo dia ci-a kipan mate, i lungsim ah hoih lo, lungsim hoih lo tata hong lut thei e maw. Ei biakpiakna Pasian tawh limtakin ah kizom leng pen ahi napi hi-in ah mate, a om lo tata kiphawk e maw. Nasep khawng ciang kiphawk zel dan a maw. Hi-in ah biakpiakna khawngah mi tawm lua leh pen tua dan ah kiphawk thei e maw. Tua hi manin ah tua dan khawng ciangah pen Pasian in ah hih dan a kei hong hopih e maw. Pasian in ah, aw, nang na kihelna pen Pasian biakpiakna a kuan nang a nang a kihel kha na hih manin ah nang hampha mahmah hi teh ci-in ah Pasian in ah hopih e maw. Tua hi manin ah khatvei ciangin ah i biakpiakna hunte ah, cell group i painate ah ahi zongin ah mate, khangno hunte ah bel, khangno hunte ah ahi zongin ah mi a tawm khawng ciangin ah zong mi tam leh bel nuam mahmah e maw. Hi-in ah ze-etna zong tua dan a ze-etna khawng om lo lo. Ahi zongin ah pen mi a tawm ciangah pen mate, tua dan a ze-etna lut thei e maw. Pawlkhat ten pen, kei kikhawm zaw ning cih sangin ah mate, kei zong mai kal ciang pai nawn kei ning e, gim lel ing e cih lam tam zaw e maw. Bang hiam cih leh nasep na gam mai ciangah maw. Hi-in ah ka zing thawh zong haksa lua e ci-a kipan mate, tua dan a a hoih lohna lamah kila kha thei zaw ahih manin ah tuni-in ah tha kipia nuam hi hang. Amen. Tuni-in ah nang citak takin Topa maipha na zong a, Topa kiangah nong zuatna in ah, amen, biakpiakna a kuan theih nang a nang pen mun khat panin ah panmun la ahih lam pen tuni-in ah kiphawksak nuam hi hang. Nang le nang kineu sek het kei in. Amen. Tua ahih manin ah mite i phawk masak ding hi lo a, ei mahmah, aw, ken bang danin ah Topa maipha zong a, bang danin ah Pasian ompihna ka ngah theih nangin ah ken bang danin ah kilui ding ka hiam ci-in ah mate, hong nawngkaisak thei a tuamtuam om kha mah inteh, i lungsim hong buaisak thei a tuamtuam om kha mah inteh, tuate sangin ah Topa mah mitsuan zaw a mate, Topa maipha i zuan ding tuni-in ah tha kipia nuam hi hang. Tua ahih manin ah Topa phalna sungah eite a om ahih manin ah, amen. Hi-in ah tu sung teng ka lungsim sungah bang hong suak lai hiam cih leh, Topa phalna, Topa phalna cih bekbek hong suak e maw. Tua Topa phalna i cih pen en bang hun ciangah kilimzat mahmah hiam cih leh, hehnep hun khawng ciang ahi zong a mate, haksatna i thuak khawng ciangah bek kizang e maw. Tua hi-in ah tuni-in ah ken tua Topa phalna cih pen bang danin ah zang nuam ka hiam cih leh, Topa in ah ei hong phal laitak mate, ama biakpiakna lui dingin ah Topa in ah eite hong phal a, hih lai munah hong puak ahih manin ah tua Topa phalna sungah eite in ah biakpiakna limtakin ah biakpiakna lui ngiat ni. Amen. Pasian phalna sungah biakpiakna i lui ciangin ah a mawkmawk bek hi lo-in ah mate, a ngeina bang sak het lo-in ah, ken bang dan a Pasian tawh kizom ning ci-a kipan mate, lungsimte kisungkhia ngiat a, Pasian adingin ah bang danin ah ken sem thei ding, bang danin ah biakpiakna lui thei ding, bang danin ah ken Pasian min phat thei lai ding ka hiam ci-in ah mate, Pasian adingin ah lungsim khempeuh tawh kisungkhia ngiat a, Topa maipha zong dingin ah kizawn nuam hi hang. Tua ahih manin ah Pasian phalna sungah om na hih manin ah, tulaitak i khuahunte i et ciangin ah zong kimat kihenna zong tampi om mate. Hi-in ah kimat kihenna sungah zong amau zong a phat nuam lo hi lo e maw, a phat nuam. Ahi zongin ah a hun om pak nai lo ci mai ni maw. Tuate tawh kiteh ding bel hi kei in ah, ahi zongin ah pen ei Pasian in ah ama phalna sungah ama maipha hong zongsak hi in ah. Tua ahih manin ah tua Topa phalna pen en limtakin ah zatsiam ngiat ni. Amen. Pasian min phat ding Topa in ah hong phal lai ahih manin ah tua hong phalna sungah Pasian min i phat ciangin ah en bangci ding? Aw, Topa lungdam tak ing e ci-in ah lungdam takin ah Topa min phat ngiat ding hi hang. Amen. Lungkim takin ah Topa maipha zong ding hi hang. Amen. Hi in ah tua khit ciangin ah lungsim khempeuh tawh Topa maipha zong ngiat ding hi hang. Lungsim khempeuh, khempeuh cih pen thupi mahmah e maw. A khempeuh i piak loh ciangah pen i phone a tu pahpah e maw, ko a kipan. Hi in ah a khempeuh i piak kul e maw. Tua ahih manin ah Pasian maipha i zonnate mawksuaksak het lo ding hi hang. Pasian biakpiakna tau ah Pasian ompihna mei a kuan tawntung theih nangin ah nang le kei biakpiakna Topa in ah kisamsa hi. Amen. Tua ahih manin ah Pasian biakpiakna, Pasian ompihna mei a kuang tawntung theih nangin ah, amen, a hing biakpiakna lui ngiat ding hi hang. Lungsim khempeuh tawh Topa maipha zong ding hi hang ci-in ah tuni-in ah ka hun tua zah ci ni in ah, za ngai mimal kim Topa in ah amah maipha mu semsem dingin ah thupha hong pia ngiat ta hen. Siapa hunte ap ni ei le. Siamah Cingnu mahmah hun za siam ei maw tawh guai. Amah hun pia zel ni ei. Tha i ngah hia le? Kisutam cih tha ngah mahmah ing. Tawmcik ken ka na at suk a, olive gah kisuzan. Sathau hong luang ahih man meivak piang in ah, maw tawh, hi in ah suktapna cih pen a nuam lua om lo kha ding hi maw. Haksa na sak mahmah, na na sak velval thu le la khat peuh in nang Pasian khephung hong tungsak a, hong kitapzansak le thupha tawh hong kizom ding. Halleluiah. Tua man na kitapzanna mun, nang kia bek khawng a, Malaysia khawng mah le khau khat khawng zongzong a mate, pawlkhatte kisutam thei hi. Tunin biakinn ah pai a, Topa ka vai hamsa lua mahmah hi. Ka thuak gentheihna pua zo lo ing ci-a Topa mai i kisuktapna pen thupha tawh kizom ding. Halleluiah. Leibel kisutam, Gideon hun lai-in ah leibel sutam, a sunga meilah kivak ding, Pasian kammal, pengkul deihtak mut ding hi mawk ahi ve khut ni-a. I phatna i biakpiaknate, halleluiah. Kitapzanna tawh a langkhatah pengkul tawi ding, a langkhatah meilah meivak tawi ding. Pasian kammal phatna khahsuah ngei ken, halleluiah. Galzawhna hi. Jesu pumpi tua i zatkhop ding nang le kei a dingin kibalzan hi. Tua kibalzan sung pan hong luangkhia sisan manpha in nang le kei a dingin a khum penpen nuntak tawntungna nang le kei hong ngahsak in ah, khatvei bek a piak biakpiakna in tawntung a ding kimang mawhmaina hong ngahsak ta zen hi. Hih sang a khum zaw, hih sangin ah a thuk zaw ei a dingin ah om lo hi. Sathau namtui suang ngo thawl Mary in ah Jesu kiangah hong pai-in Simon in ah sutkham, a Lai Siangtho sungah sukham. A sathau namtui pen Jesu lu tungah buaksuk hi. Tua lai munah om Peter te pawl, Johan te pawl in a bang hanga hih sathau namtui mawk bei hiam ci. A tel lo a thei lo ten Topa mai-a kiluina, Pasian a dinga na supna na beinate bang hang mawk beisak hong ci kha dinga. Bang hang a khangno hun hoihte, a nungak a mel hoih hun hoihte Jesu a ding beisak ci kha. Nang muhna pan manpha mahmah, kha mit kihongte a ding manpha mahmah, a kihong lote a dingin Peter te Johan te na Jesu kiang panin bang hangin hih Mary in ah mawk beisak hiam ci. Siamah Cingnu hong gen sungsungin kitam cih tungtawn Lai Siangtho pawlkhat ka na zong a, mawk peuhmah, mawk bei ci ta zen. Tun ban ngaihsun leng nak hai taktak ei mate. A mawk bei lo Jesu in hih a mawk bei peuhmah lo hi. Hih nu in a kilawm a kituakin a sem hi a, kei tungah a hih theih tawpin na hong sem hi ci. Halleluiah. Tua ahih manin lungdamna thu a kigenna khempeuh ah hih thu kigengen ding hi ci maw. Topa minthanna ngah ta hen. Pasian maipha i muh nadingin tuzan gim mahmah, zan nitakin ah zan hak thu ngen. Hiah i nute i pate khangno hun in ah hong pai kei lo zong kuamah in mawhsak peuhmah lo ding hi. A Grab car tawh tampi tak bei in ah Pasian maipha zongin biakinn zuan tangtang, sum tampi tak bei in. Bang hang mawk beisak hiam, kizuak leh dangka 300 kikhawng ding ci lai uh ahi ve. A sum a ngaihsut tak ciang a mate, cafe khawngah invest nuam hi lo dia. Topa Kha Siangtho a thakin a hopih ta hen. Na sum omna na lungsim om ding hi. Halleluiah. Nungak khat ading a gam manpha penpen hi. A tel lote ading bang hang a mawk beisak hiam, kizuak leh dangka 300 man ding hi. A yang Jesu in, ka sih tak ciangah sadau namtui ka luang tawh hong nilh ding pen tun hong nilh khol hi ci. Ute naute, Lai Siangtho maw, simsim leng lunglut huai lua. Pasalpi to Nicodemus i cihte in Jesu luang Pilat kiang ngen kei napi in, Joseph, Arimathea khuami Joseph ten ngen kei napi in, hih numei a ki-en neu mahmah sang pil lo zaw hi. Bang hang? Amau bel a tawi a gik sathau Jesu in a tel nawn lo, a theih nawn loh tak ciang a luang nuh nadingin a va keng uh a, hih nun bel Jesu dam lai-in Jesu lu tungah a sathau namtui suangngo sutamin nilh kha mawk hi. Halleluiah. Tuzan Siamah Cingnu hong sermonna tungtawn Kha Siangtho in mimal khat kim a thakin hopih ngiat ta hen. October kha thak sungah na tu na ta na khanggui a dingin nang na kisuktapna olive gah kisuzanin, kizansakin, tua tawh na a tui a thau hong luangkhia meivak in a biakpiakna tau ah kivak mah bangin na nuntakna, ka nuntakna, October kha a kipanin i biakpiaknate, Topa maipha i zonnate Topa in kilamdangsak ta hen. Tulaitak a diakdiakin tulaitak Zomite khuahun den mahmah in zong ka lungsim om mahmah in biakinn kong pai, biakinn kong tuahsuk ma in ah, Topa bangah ka mite uh hih zah a nang hong um, a nungta Pasian kammal a umte hi napi in bang hang hih zahtakah minam dangte lakah bangin hong khim hiam ci-in ah Topa in hong telsak hi. Kha thak thungen hong paite in tel mahmah ding hi. Ni nih sung gen cihtakin ka na gen hi. I Pasian pil ahih manin Topa nang le kei a kha pil ding hong deih hi. Halleluiah. Kuamah mah, kuamah mah nang tua khasia kei ta hen. Nang zong kuamah mah tua a khasia lo dingin Topa in hong kha pilsak ta hen. Judas Iskariot in, hei vo, na sum uh Jesu lo tawh hih sumte zat nading thei keng ei, la kik vo a ci ahih tak leh ute naute, Jesu lo tawh sum le pai i deih mahmah ten a kizat theih loh hun, man a neih loh hun om kha ding ahi. Lai sung pana na zakha na om uh leh ute naute, tulaitak Zomite sung USA ahih ta leh, Aussie ahih ta leh, Malaysia, Kawlgam ah ko pastorte mahmah, Pasian nasemte mahmah sung nangawn ah bangin hong khim ai diam cih ken ngaihsun ing. Pasian thupha in mite hausak a, dahna le lunggimna, lungkhamna tawh piakhawm lo hi. Ka tawpna ding, mi tungah nang a khasia dingin Topa in hong deih lo hi, na nuntakna. Tu sunah Jeremiah lian 29, a neu 11na, mailamah note ading ka geel ka ngaihsutte na siat nading uh khat zong om lo. Bang hi ta, na nopsak nading uh. Halleluiah. Mi khat tungah khasiasa khawngin nuam na sa takpi zo mah dia na nuntakna. Ahih kei leh nang tungah mi khat khasia mahmah sa in, nang lamin diangin suakta in na kineih khem zo dia. Khristiante adingin, thu um mimante adingin Jesu in tua bang nuntakna hong deihsak lo hi. Nang hangin mite in Jesu tungah hoihna khat a kibawl Jesu in mangngilh vet lo hi. Na hoih a sem Mary pen Jesu in mangngilh lo mawk hi. Tulaitak i khuahun hi. Thu hoihtak ngen ding hang a Pasian mite in i neih Kha Siangtho in Word of wisdom, tunglam pana hong pai pilna pen hong pia ding a, bangte in Topa lungkimsak, lungdamsak, bangte kia ding hoih lo cih pen tunglam pana hong pai pilna in hong khensiamsak ding a, Topa aw, hih ka maban thupha hong pia in i cih theih loh nasep peuhmah a khawlsan ngam piangthak Khristiante adingin Topa in thupha hong pia ngiat ta hen. Khutbeng kipsak khawm ni guai, halleluiah. I mi buppi ading, Zomi buppi ading khutbeng kipsak khawm ni. Amen, amen, halleluiah. Olive gah kisuzanin a thau meivak a kivak pen biakpiakna tau, sadau namtui sumngo thawl kisuzanin Jesu a kinuhtak ciang tua inn sung khempeuh namtuina tawh kidim ci hi. I sep thu pawlkhat in namtuina a gahkhia mah hiam? I khuapih tuipihte lakah, i u i naute lakah, i pawlpi mite lakah, i meltheihsate tawh hong kilemsak maw, hong kigamlasak? I lawmluite tawh hong kinaisak semsem maw, hong kigamlasak? Namtuina hong piangsak kha mah hiam? Sih donga kikhasiasak a, kiho nuam nawn lo cih bang nuntaknate Topa in deih lo a, Jesu pen mi khempeuh tawh ki-it in kilemin, dawiveite nangawn tawh amah tukhawm thei a, numei kizuakte nangawn tawh tukhawm hi, tianin holim kam kum thei hi. Tuni i nuntakna, tu laitaka Zomite sunga thuthang mahmahte, ute naute, kei bel ka lung hih hoihtakin len kip lo hi kha dingin ah ken um hi. I biakpiaknate dausak kha kei ni. A pualamnate in hong vukin hong liah le maw, bangmah kithei thei lo. Thuman thutakin i sungah mun la thei nawn lo. Kha Siangtho nei ciat hiam? Thu ngen ding Topa hih nong awi mah hiam? Hih ka hih ding, hih ka sep ding nong phal mah hiam? Siamah Cing Nu in Topa phalna hong genin, a taktakin ei Khristiante in Topa phalna sangin Topa deihna teel zaw dingte lai hi hang. Halleluiah. A deihna nambat khat teel ding hanga, i ut ngaungau leng Topa nong phal mah hiam ci-in ah dong lai buang ding hi hang. Ken bel thu um mi khat le khat kimuhdah nading peuhmah Lai Siangtho sa khat zong om lo. Khat le khat ki-it semsem nading, kideihsak nading, kihuh kipattah, kideihsak nading tampi tak Pasian kammal in na gen a, tuate lakah i nuntakna, i aplaina munah i khialhna tampi tak om kha ding. Tua zan hun a sau phial zongin hih pen khathak sunga Topa hong lah mah ahih manin sun in ah gen man lo ahih manin ah a kigen hi hang. Bang hiam cih leh nang pen na kha level pen sangkah semsem a, a dawn dong, a gawl dong a tung ding a Topa hong deih hi. Halleluiah. Lamkal lakah khawl a, min nang hong en in, ai-ah mahmah, tangah mahmah in, aw hih nu hih pa Topa tawh hong kimuh leh, Jesu tawh hong kimuh leh, pawlpi sung hong kipiak leh, worship ah, media, music ah hong kipiak leh thupi mahmah ei hong cih laitakin hakkai pahtak lungheng bangin na om loh nading Kha Siangtho in nang hong mapih ta hen. Kei zong a kigen ka hi hi tua. Hoihtak na lungngai un. I Lai Siangtho sungah nasem lote in an ne kei hen ci-in Paul in gen hi. Namdangte tam buai lo hi, ei teng mah tu laitak kibuai kha mawk ahih manin, ei mimal tawm mahmah teng kha nin in bang hangin ah gam le nam vai tawh, Kawlgam siatna vai tawh hong tawk dikdek khin, hong tawk dikdek khin. I itna kulhpite cipcih taka cim khin, koici lam kik ding cih kuaman idea i neih loh laitakin sum le pai vai tawh tu laitakah i minam sungah kha nin hong lut bangin kei bangin ka thei hi. Judas Iskariot Jesu lo tawh a den a ip lah mahmah Jesu nangawn a zuak zawzen, kum 3 val bang a zuihpa nangawn a zuak zawzen pen a sum deih luat man hi. Ahi hang a zuihzuihpa Jesu lo taktak tawh a deih mahmah sum le paite a zat nading thei nawn lo, man neihsa nawn lo ahih manin heh vo na sum uh ci-in Siampite kiangah ap kik a sumbawm tawh pai vingveng in ah lo khat ah kigui awk ci mawk hi, khasiathuai mahmah hi. Jesu lo tawh lawhcinna, Jesu lo tawh khantohna, Jesu lo tawh neih le lam, Jesu lo tawh sum le paite, ute naute, aw bangmah hi nawn kei cih hun hong tung kha ding hi. A khauh luat leh hong maisak unla, Topa in kei pen mutlawng bangah hong zang hi ding cin ka lamen mahmah. Ni nih sung gen cih tak gen hi thunget sungin ah. Hong kimudah leh zong Topa hong kimudah hi mai ta ve maw? Siang gen leng ken zong gen nuam lo. I mai et et. I muan mahmah pawlkhat nangawn in ah hong etkhelh ding lau hing tua ka genna hangin. Ahi hang a hun lapin Topan, a hun lapin Topan hong kiphawksak ding a, i val toh luat ma-in Topan hong kiphawksak ding a, Topa khephung i zot leh kitamzanin, aw hi zaw mai Topa i cih leh, Topan i innkuan sung, i pawlpi sung, i minam sung ama namtuina tawh hong laihsak thei veve lai ding hi. Halleluiah. Tua Topan minthanna khempeuh tang ta hen. Tua ahih manin ah tua ka vei luat manin ah hong gen kha ka hi a, tua i zat khop ding Jesu pumpi kibalzan hi. Nang pumpi damin i melhoih nading, i cidam nadingin i Topa Jesu pumpi kibalzan ahih manin en nopna, damna, suahtakna ngah hi hang. Ama khutte kikhencip ahih manin en i khut lam thei in, Halleluiah, praise the Lord, Topa hoih lua teh ci-in i khutte lamin beng ziahziah thei hang. Ama khut kikhencip hi. I khete na lam na dian tak ciang nang Jesu phat pahtawi pia ban kingaihsun sin lecin, ama khete gel a sik tawh kikilh in tang thei lo ding kikilh cip hi ven. Nang le kei suahtak nading, ama min phat a i lam i dian theih nading Topan hong thuaksakna hi lo hiam? A pumpi kibalzan a pangpi panin ah a manpha penpen, mihingte khawi tuuno sia hi lo, Jesu in ama sisan mahmah va kengin siangtho pen mun khatvei bek a piakna hangin gen zawh loh ding diktanna maipha hong ngahsak hi. Nekkhawm i nek simin Topan ka lungsim hong lawng mahmah. Jesu in a thuak ding teng thuakin, i Topa Jesu in a sep ding teng semin, a gim ding teng gimin, a tawl ding teng tawlin, ko Pasian nasem a cing lo penpen pasaten tua i phawk kik theih nadinga hih hong lamto kai lel uh a, a taktak a singlamteh tungah a kikhai bel i Topa Jesu hi. Aman tunin hihte na zat sial unah kei hong phawk un. Korin masa lian 11 a neu 24-na, Pasian tungah lungdam a koh khit ciangin bal nenin, hih pen note a dingin a hong kipia keima pumpi ahi hi. Kei na hong phawk nadingun na zang un. Tua mah bangin an a nek khit uh ciangin hai la a, hih hai sunga lenggahzu pen keima sisan tawh a kikipsak Pasian thuciamna thak ahi hi. Hih bangin na dawn simun, kei na hong phawk nadingun na dawn un. Bogyoke Aung San Kawlgam a piang khempeuhte a pakta lo kuamah om lo hi hang. Amah i phawk sialin Kawlgam a dingin Kawlgam mihoih khat ka hih ding cih i hanciam penpen hi. Tunin Jesu in kei nong phawk nadingun na zang un hong ci ahih manin, nungakte, tangvalte, nute, pate, Jesu a dingin mi muanhuai, mi citakte ci i suah ding i Topa nang le kei tawh hong lamen ahih lam mangngilh ngei kei in. Amah phawkna in ah a zang ding hi hang. Tu sun a a zang nai lo, zang ding a khensat teng hehpihtakin na dingto un la, Pa Khawm Lian le i ah pian dingin hong hawmpih ding uh hi. I Topa na phawkna in na la in. Nekkhawm zang ding na khensat leh, a tute in zong i Topa thu, i Topa Jesu na lungngai sin ding. Kei nong phawk nadingun Topa nong ci hi. Nang hong it penpen nang a dingin Thuak theih tawpkhawk thuakin, liamma namkim thuakin ah singlamteh tawh hong thuaksakpa phawk leng, ama mai belmang i zutzut lai mah diam? Amah i taisansan lai mah diam? Amah i nungngatsan lai diam? I hih dandan a hong it zo den, hong maimaisakin hong it it mah in, kihhuai zelin namsia zel taleng hong puah zel, hong zun zel i Topa itna tel taktak leh, tunin ama adingin nungta nuam ciat ding hi hang. Nekkhawm i nekna ah a thupi mahmah thu khat, i Topa Jesu in amah i phawkna tungtawnin ama tang dingin nungin Sia David hun hong zatna a ciat tawpna penpen ah Christ ambassador te hi hang. Khazih tang mite hi hang. Kei hong phawk in, kei tang ding hi leituah nang tun a nungta hi teh, ka kam ka muk hi teh, ka khut ka khe hi teh, hong ci a, amah i phawk ding i Topa Jesu in hong deih ahi hi. Na lungtang tawng panin lungdam ko in. Lungdam na koh kawmkawm in i dandan in i mawhna hong maisak in, diktatna hong pia in, diksakna hong pia in, a si manpha hangin tawntung kimang ding Pa lungdamna hong ngahsak. A si manpha tawh hong tankhin napi in khat veivei i man neih lam kiphawk lo kha, kitel lo kha in i ut bangin i om hang, a man hong sang veve, hong cimtak ngei lo, hong puah in hong zun in a khephung i tutna gah leh hong angpom in a itna ei a dingin ipcip ngei loin, lencip ngei loin a itna hong kipulak in, ka it mahmah ka tanu ka tapa, na thanem lua maw, hamsa sa lua maw ci-in hong itna hong phawksak zel in, tua in ah i nuntakna hong nosuaksak zel. Tua bang Pasian a nei hi hang. Lungtang tawng panin nang a dingin a thuak tua Jesu tungah lungdamna ko in. Ka nungzui in hehpihna tawh, Jesu aw, na sipha hangin ka lungdam hi. A kibalzan na pumpi hangin ka lungdam hi. A mawhpi mah midik in nong sang a, mi siangtho in nong pom a, diksakna nong ngahsak a, tawntung nuntakna nong pia hi. Na thuakna hangin, na zawnna hangin, na liamma hangin hih leitungah thahatin, cidamin ka nopsak theih nading nong thalawhsak hi. Kei a dingin nong kipiakkhiatna, na liamma, na sisante ka phawk hi. Jesu min suangin lungdam ko-in ka zang ding hi. Amen. Hong inla, balkham inla, i Topa Jesu na phawkna in zang in. Nang a ding a kibalkham i Topa pumpi na phawkna in zang in. Nang a dingin, kei a dingin a kibuakhia i Topa Jesu sisan i phawkna in a hong masasa in ah na zang khawm un. I vekpi in dingto in tua Topa Jesu tungah lungdam kohna nei khawm ziazia ni. Nang le kei a dingin dikna hong pia in, Singlamteh tungah hong thuak i Topa tawh khatvei i vekpi in i awte khahkhia in, Jesu aw, lungdam ing ci-in na aw mahmah tawh, na kam mahmah tawh gen in. October kha thak sung a dingin Topa itna hehpihnate hangin lungdamna ko in. Aw, singlamteh tawh a nuntakna hong pia in, a si manpha khempeuh hong muakhia Topa nong itna hangin na tungah lungdamna kong ko hi. Jesu, nang om lo hi lecin ka nuntakna, aw, man nei lo, mawhna tawh a kidim ka nuntakna, mimawh mikhial keimah Topa, ka nuntakna ka man neih theih nading singlamteh tawh kei a ding nong thuaksak a, na sisan manpha tawh ka nuntakna nong lei a, ka mawhna khempeuh nong siangsak a, vuk sangin a ngozaw in nong bawl hi. Aw, tawntung nuntakna sung nong tunpih hi. Halleluiah. Amen, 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 amen. Oh, halleluiah. Na sisan malkhat kicing napi. Na lungdam kohna laisak in. A vekpi nong buan. Ka mawhna khempeuh nong sawp siangsak hi. Hun tomno i Topa Jesu hopih ding. Nong itna sisan hang bek hi. Na kammal khat bek kicing na hi. Tatsak lo kei nong hopih hi. Tatsak lo kei nong hopih hi. Ka sapna khempeuh na kammal sung kicing. I Topa Jesu hopih khawm ni. Amen. Halleluiah. I khut siangthote lamto i Topa Jesu na khawm ni. Amen. Halleluiah. Khempeuh nong pia hi. Singlamteh tung nunna, piak theih khempeuh nong pia zo. Khempeuh pia hi. Halleluiah. A hoih lam nong heisak hi. A hoih lam nong heisak hi. Itna lianpen nong pia Kumpi Topa Jesu. Si nei lo in kong bia. Lungdam kohna nei ning. Si nei lo in kote adingin a sisan manpha hong puakhia in. Sia luateh, na mawhna tam lua, kina kei luateh ci-in guptuam, paihtuam, khentuam hong nei het loin, ka vekpi un a kibangin a itna kip tawh hong it in. Ka mawhnate hong maisak in, ka natnate pan hong damsak in, mi siangtho hong pia in, diktatna hong pia in, a dikna munah hong tunpih Topa. Tuzanin kilawm lopi diktatna nong piakna, kilawm lopi sianthona nong piakna, oh, ka tan ding kilawm lo mawhmaina nong piaknate hangin na tungah lungdamna kong ko hi. Amen. Halleluiah. Singlamteh tung nunna bei dong, piak theih khempeuh nong pia zo. Lungdam ei Jesu. A hoih lamin na khempeuh hong heisak hi. Itna lianpen hong pia Kumpi Topa Jesu. Si nei lo in kong bia. Si nei lo in kong bia. Na nei khempeuh nong pia hi. Singlamteh tung nunna bei dong, piak theih khempeuh nong pia zo. Na khempeuh kei a ding, a hoih lamin nong heisak hi. Amen. Ka pulak hong upna tawh Kumpi Topa Jesu. Si nei lo in kong bia. Tuni tak Topa lunggulh in a biakbuk siangtho hong zuan, a ham pen pan a moi pen dong tungah i Topa Jesu itna, I Topa Jesu hehpihna hangin mimal khat kim nuntakna sungah i Topa itna bek mah focus den in. I Topa cihtakna thumanna bek mah len kip tinten a, tuni a kipan khathak sungah i mailam ciatciat nawtin a lawhcing a gualzo, midangte a dingin thupha a suak mimal khat kim i suah theih nadingin i Pa Pasian hong itna thupha, Tapa Jesu Khazih hehpihna thupha le Kha Siangtho sathau nilhna, ompihna, lamlahna, tonpihna thupha eiteng khempeuh tungah tu le a tawntungin a kizom paisuakin a hong om tawntung ta hen. Amen. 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 Topa'n mimal khat kim thupha hong pia ta hen. Maikai la ding Topa thupha na kici vo. Na sian na vei na nung na mai-ate tua thupha na kipai vo ne. Nakpi tak lungdam, Topa'n mimal khat kim thupha. Makaih theihna tawh i Pasian a ding sepkhiatna pen tawh.